Juullip naneruutai qamippagut tullinnguuppoq toqqorsivimmeersoq. Malinnannguaq Markussen Mølgaardip 2018-imi aallakaatitassiaa imatut oqaasertaqartoq. Ukiuni 51-ini erinarsoqatigiinni peqataasartup Ludvig Johnsenip meeraanermini nalliuttuni pisartut erinarsoqatigiinnilu peqataasarnini oqaluttuarai. Massakkut Nuummi Illunnguami eqqissinarluinnaqqissaartumi tassa Nuup immikkoortuani Qaqortumi isersimavunga, isersimaqatigaara Ludvig Johnsen. Ludvig, illit sumi inunngorpit qangalu? Oktober 24 1933 inunngorsimavunga Napasumi. Maniitsup Atammiullu akornanni nunaqarfeerannguaq. Taamanikkut taasarsimavaa Asimioqarfik. Kikkut angajoqqaaralu? Ataataarivara Adam Johnsen. Ajoqip Ludvig Johnsenip ernereersimavaa. Anaanagaarput Concordiami atilik. Aanapput Mariami ateqarpoq, anaanama anaanaa. Napasumiuusimavoq. Tassa ullumikkut aallakaatitami uani juullip naneruutai qamippagut tassani sammisussaavarput, tassa juulli naggataarlugulusooq illit ukiorpassuarni erinarsoqataasarsimanerit. Aallaqqaammut immaqa meeraanerit iserfigilaartugutsigu soorlu juullip nalaani, nalliuttup nalaani pisartut eqqaassagutsigit. Tassa sumi meeraavit? Tassa Napasumi peroriartorpugut. Illuariarpassuup anaanakkut qatanngutigiipparujussuusimagami ajaqarsimagatta tallimanik. Illuariarparujussuuvoq juulleriartornerani Asimioqarfinnguami juullimi piareersartarpugut, qilanaarnerup pianik silatagiaaqattaartarpugut. Taava iserfiginagu taanna atuartarlugu tullianukaannartarluta. Atuarisorujussuunikuuarput. Juullip qilanaarnerani ilisarnaataasimagulaarami taanna. Issittorujussuularput taamanikkut aamma. Massakkutut silarlukkajutsiginngilaq, unerisimanerujussuusarput taamanikkut sila. Juullikkut nalaani atorsaanersuaq, silagissuaq, ulloriarpassuit, arsarnerpassuit, silami qanoq oqassaanga. Silannaarluinnaqqeqqissaartumiittuugatta kangerluit marluk paaniikkatta Amitsuarsuup kangiatalu paani. Assarnaarsaqqissoq apu nittaallu panertissuit persileraangami alisinnagunartut illut takusinnaajunnaartarput. Silaannarissuaq. Ataatarput piniartuuvoq. Taava tassa erinarsorneq taanna illit meeraanerniilli nalunanngitsumik aallartissimava tassa? Suu. Ajoqerigatsigu una Niels Platou palasi illua. Nielsi illuttuunga ajaappiartoq nukilluttuugami niui angisooq. Meerannguaq Savaat Guutip aapititta naalerneq naaggataaniittoq. Erinarsortinnikuugamiuk atuartitaminut. Taava naagatsigu 10 euromik akileramisigut, ila tunigamisigut, erinagippallaaqigasi 10 euromik tunivaatigut. Marianalu uanga. Taanna puigunngisaannarakku qamani. Aanngartinngisaannarakku. Taavalu ataatarput aamma erinagissorsuugami juullerujussuarmi silataanngiartuleruni tassa tupaartarpaanga ilagissavinga. Tassa taamanikkut issittorujussuularput. Tassa ilagisarpara. Ataatatta taamatut imminut pisussaaffilersimagunarami nuannarisimaqigamiuk amerliartortarpat aallaqqaammut ikittunnguaraluarlu amerliartuaat, tusarnersiartuaat. Taama peroriartornikuuvunga. Juullip naneruutai qamittussaagatsigit juulli naggaserlugu juullerpaluttunik appittassaagut. Ludvig Johnsenillu erinarsoqataaffigisartagai tusartassallutigit. Maanna tusariartigit Godthåb Ungdomsensemble taakku atussavaat Juullimi siullermi. Tusarpagut Godthåb Ungdomsensemble, taakku atorpaat juullimi siullermi. Ludvig Johnsen uterfigeqqeriartigu. Tassa juullerujummi oqarputit ullaakkut arfineq-pingasunut naalagiartartut. Taamaappoq tassa arfineq-pingasunut naalagiartoqartarpoq. Nuannersorujussuarmik inuit isaanerminni amerliartumik, ima amerlanerit naammalersorlu tussiutinik taassani isigisaqannguatik malaatiinnarlugu tusarnaarsorpilorujussuarmik tussiartarput, inuttoortarput. Annertuut isukkaajugullu tusarnaarsorujussuuvoq tassa taamatut misigisaqarluta peroriartorneq ilitsoqqussaqarpugut. Taava naalagianeerpata atuarfimmi portugassiassavaqannguagut tigusarpagut. Taavalu atusartaartornikuugeriaraangatta atugattaarluta annoraat niviarsiaqqat aamma. Issiassaqqajaanersuaq, qajuppaateqqajaanersuaq. Naneruarfeqartarami aamma. Uanga ataatama pappiara qeratasupput toortuuvoq urusassanik qalipaatilersukkanik iluatigut nipititsissaffigalugu. Tamakku ila niviarsiarartagut nammineq sana uunga qullutserlugit ulamartanngortillugit. Ikuallariaq aammami, tassa anorleriuttarnermi upittaramik ikuallariartut niviarsiaq. Tamakku nuannequtaasarlutik puigunngisaatakkani taqqamunga ivertinnikuupput tamakku. Tassa soraangatta nuannersorujussuusarpoq taava angerlakaasarput naalagiassoqarpata. Eqqissisimanartorujussuarmik juullisiortarpugut. Taavalu ullaakkut iteqqaraanni paarnaqutissunni, paarnaqutinik ataatarput puliortaamik qisummut asunaasaraannguani nerngullugu taavalu taanna qisuk qillerummik qilleriarlugu kapputtarami ikkuttarami. Taakku tipigissasaramik illup ilua. Paarnaqutissunnialaak kaagisunni, kaffisunni nuannersorujussuusarput. Tassa taamatut peroriartorpugut. Taavalu uppuliariartortarpugut ilaqutatsinnut. Taava atsapput takkuteqqaartarpoq matta. Avannaatungitsinni takatarfaalammi illoqaramik. Sisamat eqqaani takkuttarpoq kaffiseriartoqqussisoq. Tamakku ornikkaangatsigit kaagisunni juullip pisataliortarsimagami atsatta uigaluakkiat. Naasutut pajaartuni urusassat mattu pilutalersortarsimagami kusanartorujussuanngorlugit, alutornartorujussuanngorlugit. Taava oqaluffippoq orpeqartarpoq qilaamut apissingajaattoq. Aamma paarnaqutinik taamatut qisummut nerngussanik. Tipigialaartoq aartarip siornatiginnguaniittarpoq. Taanna nuannertarneq sikaasut aamma taanna nuannequtaasoq soorlu suna taama tipigissisoq sikaasunni, sikaapujuat tipigissoq, kaffisunni. Ukiutoqqami tunissutissarpugut aamma firsat qalariarlugit, umiatsiaasatut ilusilersuit, ujalussianik qisuttaanut nerngussuisutik iseqqulut paarnersuit meeqqut ujalussiammut nuffissuullugit. Nuannequtaasorujussuusarput aamma tamakku. Alutornarsimat soormita umiatsiaasanngortillugu? Immaqa ilaanni ima takkutigisarput. Taava qisunnguanik napparutsersortarsimavaat. Ujalussiammut iseqquluttut nuffissuullugit. Alutornartorujussuusaramik, nuannersorujussuusarpoq. Ingaluunniit juulli ukiut tassa taakku nassiuttut eqqartarpugut aamma. Iffigassi uulaatta taakku ilaquttagut naasaarusaartarpugut. Taava allaammi tigummisinnaannguara paassaannarmik. Lersuupatrooni ataatatta sisamaalluta ilaquttagut naasartarpugut. Juullereerneratigut aamma nuannersorujussuusarpoq taava nerisaratsigit tamassallattaarluta. Tassa pisaartorluni aamma nuannersorujussuusarpoq. Oqartarpugut suulluunniit meeraagallaaratta silat allatut tippattartut. Arlaqarluta taanna eqqartortarnikuuvoq. Soorlu immikkut ittumik tipeqalaalertartoq nuannersorujussuarmik. Arlaqarluta eqqartortarnikuuvugut. Imatut pissarpassuaq oqarpunga piniartut. Taava juullileraangat ataatarput miterniartarpoq. Juullisiutissatsinninnguaq pualasupilussuarnik tikiussisarput arlaqartunik. Taava anaanat issuijuani immaqa taama angutit ammananimmik naqquataanut. Ujaqqanik taava kikilani ataatungaaniittoqaaq. Nillataartitsivoq pitsassuaq. Tassunga anaanama ittujaartarpaa erisagassat. Nillataartumik iliorartarpaa. Mamartorsuit. Nuannequtaappat aamma tamakku. Taava juullip kingorna arlaannik soorlu kunngit pingasut tungaanut qanoq imaluunniit kunngit pingasunik illit eqqaamasaqarpit? Kunngit pingasut tungaanut aamma soorunami allatulli ullumikkutut iliortarpugut, oqarpunga eqqartarpugut. Mitaartoqartarpugut aamma. Aamma mitaartut nuannersorujussuusarput. Ila ilisarnanngitsorujussuarnik atisalersorlutik. Illaarumagaanni. Ilaatigut immaqa aamma qialaartoqartassagunarpoq. Pingaartumik arlaatigut. Aamma orlullutilluunniit, quasisoorlutilluunniit. Taamatut nipaalluinnartumik nunaqarfinnguatsinni juullisiortarneq puigonaatsoqujussuuvoq. Illit suna puiunaannerpaatippiuk, arlaannik eqqaamasaqarpit puiunaatsitarneq taama nalliuttut nalaani pisumik? Una piareerpara silatangiaq taanna pingaarnerpaatut eqqaasarakku. Puigorsinnaannginnakku taanna. Ataatama silatangajaartoqatigisarneq, ataata ilagisarnera silatangajaartorsuaq. Nuannersorujussuusarami inuttut atortaramikkit taakkua silatangajaassuteqartakkatik. Sangujoqaartupilussuullutik. Tusarnersorujussuarmik. Tassa taamaattoq illunaasartarpaat. Ullaalaarannguaq ataatarput itersartarpaat takusarpara marluk massa, nalunaaqutaq marluk massa. Amerlasoorsuunngikkaluarluni una tussiartaarnertik arriitsuaraangamik inuttut sangujoqaartupilussuarmik atortaramik tassa taanna annerpaamik. Taavalu torlortuusartuni. Qanoq soortorlu? Erseqqinnassat atatipaatsunnartumik tuserlissavat. Inuit tamarmik pissaanni. Ilissinnut ullumiarniumaannaasoq. Tassa Kristusittaavi ullua taamaaqquqa. Puigupassikkakkit ila. Aammami ukiortusinermik. Maannalu tusariartigit Godthåb Ungdomsensemble Carl Bertel Lynge siulersortigalugu atoraat Naassaanngitsoq juullissarput. tusarpagut Godthåb Ungdomsensemble, taakku Carl Bertel Lynge siulersortigalugu atorpaat naassaanngitsoq juullissarput. Ludvig Johnsenilu ima nangippoq. Tassa nerisassat mamarneerpaagaannaat tassami oqarpoq kalaaliminernik uersunni, aamma ataatsimik eqqaamasarpara juulliara qaqugu aallarsimagami natsinnguamik pisaqarsimagami. Affallerikkatta akkagigaluarpoq, akkappoq Uuli nukaa. Illumi angisuujugami affallerikkatta. Anaanama igasimagami assiami qatserlugu. Aamma taanna puigunaatsiarujussuuvoq pikkusuunnerput. Taavalu qajoq taanna assiaq. Najersuulunnarissaasaat uunartorujussuusarpoq. Tassa tamakku soorluuna massakkut takorlooruk. Assiaq, tassa suna? Assiaq, puisi aava. Assiaq, ila samminnik puuguttammut nutsersuuvoq puisi iluaninngaanniit. Tassa sapinngisamik taanna najoqqaqqusarpaa tassa issittorsuummat. Taavalu erniinnaq kissattaamik timerput. Qanorsuaq issitsigaluarpoq qianerunnartarpoq. Qanoq igaaminut ilanngullugu? Aappi, taakku neqi qalareerpataagunarput aalatsittarunarpat. Mamartorujussuusarami. Inattortorujussuusarpaatigut tassannga qajortoqqulluta. Taavalu ukiumi timmissaami mitiaami qiviulisaannanngorlugit annoraminermut annoraartalerlugu. Qimmit amianik illupaarutsersugut, atsipaaqutsersugut. Qituttuaraannguusarami taakku. Oqortorujorujussuullutik. Taamaakkami nukappiaraasut anernikkaarujussuusarpugut taakku timmissagut oqortorujussuusarmata. Kisianni uanga erniinnaralanngua qeruttartuugama. Taava angerlarama anaanama oqarfigisaraminga: Qerussarsimagutsinni aappamik silamakkarlutit aappamik aattussariartorniaruk. Imermut naamalluinnaq. Kissartumut naammivik. Taamaaligaluarit qernertorsuanngorsimapput. Ila nalusortarsimapput imermut kissartumut. Ilaannilu kusanaatsipilussuanngortarlutik. Tassa meeraanerit taamaalillugu nalliuttullu eqqaavarput. Taava tassa napasumiiginnarsimanngilatit? Aappi, tassa apersortereerninni soorunami aalisaqataalerpunga aamma aalisakkerimik laajaaqqaartarluta. Laajartarpunga inuusuttuaqqat. Saarullippassuaqarami inuusuttuaraat nalaani. Unnuaq ulloralutigu aalisaqataalernikuuvugut sinillugulu imullugulu sinillugulu. Taamanikkut tassa pissutsit taamaapput. Maskiinani atugassaqanngilagut. Qattat illuttorsuit taassuma qallussuisarpugut. Tiningasumik nuanniitsupilussuusarput. Equutit. Quaseqqajaanartut. Taavalu. Taamaattoq ingerlavunga uanga qassit immaqa 15 eqqaani ukioqarlunga aalisaqataalerpunga. Itisuumi. Napasik kujataat, avataat aamma eqqaani itisuumi saarullinninngitakkanut. Saarullippassuusarput taamani ukiakkut issilaartukasiusarpoq. Ipuinnaq aqusaalani taamani takussaqanngilagut. Aalisaqataanikuuvugut taavalu. Taava ukiut ingerlapput, angajoqqassagaluarput, akkapput Tuutukkut ataata Hans Johnsen qasapeertugaat Nuummiut. Tamaaniippoq simavoq. Taava ornissimavoq unaramiuk akkani akkapput. Marsimiugunarpoq. Eqqaamasarpara Holbækimi ilaanikuuvunga. Nuummi Naanakka angallataani taaneqartannguatsiarpoq. Poortuleerarsuaq angajarsuaq. 52-imi tamaaniilerpunga. Taavalu aalisakkerivimmi suleqataalerpunga takanani angajullersaraluat napasuminngaanneersoq. Tassami napasumi ulapittorujussuusarpugut aasaanerani. Seqineq kiattorsuusarmat aqiliortornaveersaartitsinermut. nerusarpugut puisimissiani qallersortarpaat imermik qalaatsumik seqqattartarlugit. Kiattorujussuusarami taamanikkut inuusuttuaraannitta nalaani. Kisianni imatorsuaq ajutoortarunanngillat. Nammineq misilittakkatit malillugit suliarisaramik. Tassa ukioq angerlarput Nuummiilerpunga. Qamori 52. Taava nammineq aamma angerlatinnguartarpunga umiaqqamik ipuinnaq. Aamma tamaani aalisaqataavunga. Taava massakkut Avannarliit Inunnguaniittoq taanna aalisakkerivissuaq. Angajullersarput tassani sussueqarpoq. Arnanik qassit sisamaanngakkuni pingasunik fastelavdeqarpoq avannarlermiunik. Nuannersut inuit. Nuannersorujussuit. Suleqatikkuminartorujussuit. Aamma angajullersarput pinialeritorujussuugami. Sulereeraangatta atorsaappat sassuatseriartarpugut qaqugu paanut pulaasorniartut imaat tasamani nuakia. Aammami napasumik tassa upernaleraangat, upernalaatuleraangat uagut nukappiaqqat sassuatsinnut aallarussorneqartarpugut pulaatsiartutut miternik. Asuli imaat nalinginnik tarfisuutinngilaatigut pisassaqartittuaannartarpaatigut ningittakkeersarpugut neqertersuulerput taavalu itisummi ningittagarsoraangamik eqalussuit eqittoortittarsimagamik ilaanni ammalertorujussuanngorlugit suliassarujussuanngorlugit ilaajarlugit aqersersarai uanga allunaassamik qissassaalertarlugu akiat akkinnattaarannguamik. Taama peroriartortitaavugut, asuli tarfiinnartitaanngilagut, susassaqartitaajuarpugut. Angajoqqaavoq aasami ikiortuartarpunga ukiumut qisussat issut. Issut manngertut, mamillit. Suna tamaviaat ikiuuffigaarput. Nuannersorujussuaq aamma kuanniliarrattarpagut. Aamma nerisarisorujussuusarpagut kuannit saarulliitinnguanik takiit akullugit taavalu paarnatigut tamakku. Puugut angajaarsuaq anaanarput tigulaaliuara pikkusuttupilussuusarpugut. Napasoq eqqannguanik kuanneqarfilerujussuugami. Iliuinnaq taama taasarpaat taserujussuaqaami tamaani qaqqap akunnani. Kuannersuit takisupilussuit mamartorujussuit. Taavalu eqalussuarniartartugut tamakku inersimasartagut eqaluup paatut eqqaani eqaluup innarsuani aamma. Kuannersuit takisorujussuit assut mamartut tikiussortarpaat eqalussuarniaat. Immaqa kiitsiisaa eqalussuarniarlutik kuannersariapallat. Tulannavittarsimagunarpoq. Qassissunnguanik alluinnartarsimagunarpoq. Tamakku suna tamaviaat uagut inuusuttuaraanitsinni suna suliarinersaannik ilitsersuunneqarnikuugussuuvugut. Aamma iluaqutigaqalutigu. Tassa taamatut pinngikkaanni qanoq imminut napatinniassagaanni taanna sissivaarfigisarunaramikku suliassanut kutsimannginnissaq eqarinagu suliarinissaa. Taavalu ataatama piniartugami ningittagassortarpoq. Ukiumut aalisakkanik panertitereerpoq, saarulliit panertitersuit qeqqat qullorlugit. Taava ukiumut mamarsaatigisaqaagut, qimatuliartortarpaat aamma. Mamartikiukkaangaat tipigialaarsuit qitugaalaannguit. Ataaseq orsorsuarnik orsorsuit. Ilua aamma qeqqat kinilaarsuit anaanatta qalattaami. Taakku mamarnerpaasarput. Orsuit unittarsimagamik tipigissunngorlutik. Mamaqateqarneq orsertariaqanngitsoq saniatigut. Taava taamatut piniartukkormiullu timmialerigaangami aamma tupinnartumik. Timmialerigaangami mitilluunniit eqqunnguit iginni ajorput. Uluminik Ulumi taamaalillutik tunniuttarput. Igissinnaanngilai. Aamma martupilussuusaammat miti eqqui. Tassa taama atorluaatigipput. Suna tamaat atorluaqqeqqissaartarpaat. Aamma suluppagarpassuaq qaffeqarami arlarit. Angajullersaarput tikiussuisorujussuusarami. Anaanatta ammaraangamigit ilui qaqortuinnaasarpoq orsoq, pualangaarami orsoq. Aamma tamakku iluaqutigisorujussuuvoq nerisatsigit inuuniarnerup tungaatigut. Iluaqutaasorujussuuvoq. Nalunanngitsumik pilisarsimavusi aamma nalliuttunut. Sutornerusarpisi taamanikkut? Tassa taakkua ukiumi nerisassanngorlugit qimatusartarput, tikiukkaangatta nerrittarpagut. Panernerulaartugut imermut kinillugit, aasusserlugit taama oqartarput. Taavalu aamma sunniat tulaassuisartorsuallarmat. Aamma nunaqarfimmiut tamarmik taarjorterilerput. Tuniorneqartarsimavoq taarjorterisaannarpartanik. Qipioraat tamakku seqquluttuusaani neqit seqquluttut paarnarsuartut akut iluamik mamartut tassa tamakku suasaarujussuarnik suppalerlugit. Tassa inuulluutigisorujussuusarpugut tamakku. Kalaallimmi ukiumi peqqumaatissatut suliarineqarnikut. Taava sunniat oqarpunga aamma taakku iluaqutaasorujussuusarput. Imatut uagut ajorsaateqarneq ajorput ataatakkut suna tamaat isumagisaqaramikku ukiussamik. Ilannguai eqqasuuteqaratik ukiussamut ajorsapittarsimapput ilai. Uagut taamatut misigisaqanngilagut meeraanitsinni. Akerlianik takkuttoqartarpoq piniaq noqqaasut. Tamakkuni piliassaminnik, aasami nerani panertitsigassaminnik isumaginninnikuunngitsoq. Luutsivik, tassa meeraanerit taamaalillugit iserfigiuk, inuusuttunngorputit, qanga erinarsoqatigiinni peqataasalerpit? 59-imi tiipeerluta peqqissaqataanikuuvunga. Erinarsorneq ajorpunga, tamakku sanapasumik meeraalluta erinarsortarpugut. Eqqaarpara. Ilagasarnikuuakka. Taakani juullimi erinarsoqataanikuuvoq assiitigakka aamma. Nuannersorujussuuvoq. Tamatuma kingorna peqqissareeratta 66-imi siornaanannguaq pappiaraatini ukunani riulini nassarivara 66-imi Kunuutimut ilaasalersimavugut. Taava juulli qanilligaat Kunuutiminngaanniit oqarsuut Greta nuliarigaluaq isenkrammi sulliveqarami. Uttortaaginnarluni sulli tamakku. Kunuutimunnguaq ilaassaagut erinarsulerpata. Oqarsuut apuuttarsimavoq Greta. Ilagisarpugut. Tassa Kunuuti kina? Organisti. Organisti pikkorissoq. Sukangalaartoq. Eqqortumik ilinniartitsisartoq. Ilikkavillitsissuta. Kukkusoqaraangat natertukkaartaramiuk. Taanna. Iluaqutaagami. Qanilaaginnaraluaannaami. Qujanartumik uanga meeraagallaata telegrammi aallakaatittaasarmatigit ataaseqaqqat tikillugu. Taamanikkut Tysklandiminngaanneersut hulahuteertartut. Atortorujussuusaramikkit. Uanga ilikkaraluarnikuuakka taakkua. Nuummiilerlungalu sangatakka. Unitsinnikuunera uggorusuttupilussuuvoq. Illuarpassuatta ilaat oqaluttaaminga. Atitsinnikkami siuartiarsuarnik taasaagut sissarissoq. Ima pinnguarfeqartaratta nuannersorujussuaq. Halvdormi ateqarpoq massakkut Danmarkimi 90 sinnerlugu ukioqarpaluppoq. Luutigu takalani hulalaaqattarpalulaaraangami siuartiarsuarni. Nippatsillugu. Tassa tamakku arlarnisaataasimagunarput. Tassa Kunuti tamatigulluinnaq poorskimi, juullimi poorskimi. Taava aatsaat Hans Egede oqaluffia atulermat takkiani ajornartoqattaartalerpoq Kunutip. Oqaluffitoqqaminngaanniit toqussaq tikissaaq Kunutimik erinarsortartuuvoq qataannerusarami Grete. Uanga qatituutulli. Taava 83, 84-imagunarpoq toqoqqooqaa Kunuti. Toqummat piitaaqqammat aamma ilaqutaanut. Aamma taava tassani erinarsoqataavugut. Uunga. Grete aamma. Grete ataataa ilua aamma qatitoortuusarami qatitortarnera tusarnersoq. Kingullermik immaqa eqqaamanersuunngikkukkit 84-inik ukioqarluni kingullermik ilaagunarpoq. Qatituullaqqissorujussuaq. Taava Piitaq aamma toqummat angutit erinarsoqatigiinneq 81-imi. Aamma ilaalerpunga. Aamma qatituutulliullunga. Erinaq ataaseq taanna. Aqqaneq-marlunngoraluarnikuuvoq orsuatsikkullu. Qatituullutalu, qatituutulli qataannerat, qataannerutulli. Uulari russinngiugaluamut. Appanik inunngornikuusimavoq. Taava Uulari Mølleri kingusinnerusukkaatsut. Tassa inuunerma sivisunersaa erinarsornerput atorpoq uanga. Erinaq ataaseq qatituutulli. Angutit erinarsoqatigiinneq uani ataqqinaammik ilaasortara aamma aajuna Tununni. Maannalu Nuummi angutit erinarsoqatigiit Ulrik Rosing siulersortigalugu atussavaat Juullileqqaap unnuaani. Tusarpagut Nuummi angutit erinarsoqatigiit Ulrik Rosing siulersuisoralugu atoraat Juullileqqaap unnuaani. Ludvig Johnsen maanna 84-inik ukioqarpoq, erinarsoqatigiinnullu suli ilaalluni. Tamanna pillugu ima nangippoq. Aamma tussaannartua Pisussaaffittut isigaara. Soorlu juullip tungaanut aasiit utoqqaat ninngaanniit ilaavunga. Sungiusaq kalerrikkaminnga. Utoqqaassuani 9-mi. Ja, Narsarsuarmi. Takkianik sungiusattassapput. Atugassaqaratta sisamat pingasut, pingasunngikkuni sisamat. Nuannersorujussuit qatituulerfigerumanartut assut. Tupatsinnikorujussuaq ataasiaanngeqalugaana erinara pillugu apuussisoqartarami uannut. Ima aqqusinermiluunniit imaluunniit arlaanniitissuta. Taavalu illuusarigaluarama uia Christian Nathansen Qeqertarsuatsiaarmiu. Nulia Julia Mattia ataatagalluatta illuuraava. Taava tifernartitseqqaariartorpugut Paamiunut. Paamiunikkatta uani ilagigamiuk Julia Mattiartat illuusama. Erinarsoqattaartorujussuugatta nuannersupilussuarmik. Ornippaangaasiit illuusarigaluarmat Julia Mattia. Illuusak, taava una oqaasii anikkamiuk. Illuusak, illit qanoruna ikkavit erinat taama tusarnertigisorsuusaartoq. Oqarpoq uanga naluara. Immaqa tunissutisiarisimassavara. Kisianni nammineq eqqarsartaaseq oqaluttuunneqartarneralu malillugu. Taqqavanngaanneertumik taakku ataatakkut ilaqutaanikkaanni erinagissorujussuarmik uanniittoqarsumik erinat taanna. Piiaataamik taasaramiuk Julia Mattiap. Taanna piiaataa tassa malikkakku erinagissorsuaq piiaataa taanna utoqqaq. Tassa nipanginnartarpoq eqqortuusimavoq. Tassa juullip tungaanut oqaluffimmiippugut. Taava inuusuttunnguit taakku arnaarningajaassutit ataatsimik angutitaqarput. Oqaluffimmi igaffianuka panertuuleriarama imeriartorama. Mikinersaata ilaat aappaa arnaq. Qatannerup tulliunnguatsiaq, erinagissupilussuugamiuk. Oqarfigeriataartupilussuugaminga. Erinarsorassi tusarnersupilupilussuusi. Qataanneq pavunga qullartartoq. Oqarpunga uanga taamaalissarakku. Oqarpoq tusarnersorujorujorujussuarmik. Erinarsornerarluta. Ilaanni qanoq oqassaanga. Ajuusaannangaartarpulluunniit. Nalunngilara nammineq erinara anikkaangakku nuannersorujussuarmik tusaasarlugu. Ataasianngeqalunga tassannga uannut apuunneqartarpoq taanna. Aamma Rikkap qatannerup tulliugami erinagissupilussuusarami Rikka angutit erinarsoqatigiinni. Oqaluffimmiissuta ataatsimiittarfiani una. Oqarfigeriataartupiluugaminga saneralannguani. Taanna oqaasii anikkami erinaluutipalaarnagu. Illuukkut. Takuaa. Illariaannartorpoq. Taavalu orsuat ajunngikkallarmat kunngit pingasuni naggataraangatta tassami qulatungaani erinarsortaratta. Guutip pequtinnarmiuaasi naggataarutigigatsigu. Tusaarileriassagakku uanga talerperliullunga, saamerliorlungaannguatsiarpoq inissisimavunga talerperliunerma orsuallit. Guutip pequtinnarmi qatituut tulliinnarmi assigiingaarami immikkoortissinnannginnakku paasiinnarpara tusaaleriarami erinaa ataaseq. Assigeeqqeqqissaangaarami. Tassuuna takussutissaavoq qanoq. Taanna pisuugunarluni diplomiittarpugut. Taanna orsuallit akkagigaluata Jensip taalliarisimasaa imaanut tasamani imaani appasissumiilluni imaattoq aavermooqqooqaq aaqqaassaalluni tasamani taalliarisimasaa tupinnartorujussuuvoq. Aamma taanna tusarnersorujussuugami. Torrallattorujussuusimagatsigu Sisimiuni atoratsigu. Diplominnernikuuvugut. Aamma Maniitsumi aamma diplominnannikuuvugut anguternersoqatigiinni. Tassa oqarputit 1966-imi erinarsoqatigiinni aallartissimallutit. 66-imi. Tassa ukioq manna 17-ni naanerani ukiut 51 taamaalillutit sulilu ingerlallutit. Suu. Aamma erinniarsuarmi tusaqquarussuusarpunga. Tunissutisiarinikuugama uani taama. Tenori Italiamiu. Bambino, bambino italiano. Tusaqqortuppassa Maniitsuminngaanniit taanna atorneqarami. Ingialluuppunga. La, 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 li, la, la, li, la, li, la. Taanna. La, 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 la. La, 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 la. Tassa taanna. Erinaq allanngujuissimaqaaq taama massakkut qassinik ukioqarpit? 84. Nuannersorujussuugami. Ima una aamma taputissavara. Kunuutimut erinarsoqattaartaleruttuaratta. Ima timikkut sunnertigisarneramalu timiga kakillaaluttunngortarpoq. Pikkutsalluaraangatta erinarsornitsinni. Taanna erinaq uanga qatituut tussernera. Kakikkaaluttuinnartarpoq tima, misiutigisinnaanngilarata. Ataasianngeqalunga tassa taanna. Taavalu tusaqquinerujorujussuaq. Aqqusinermut ingerlaatigalugu tassa appiinnartarpunga. Naalannarsilik kutequtsinni aamma torrallanikuussuatigut anguternersoqatigiinni. Juullip tungaanut toqqorsivimminngaanniit atoraat ingialluuppunga. Taamaappoq inuunuku ilaanni ingerlanerani erinarsoqataasartuni timikkut anersaakkullu pissarsinartorujussuusarput. Soorlu qasoqqagaluaraanni tammartarpoq erinarsorani. Friskinngu inuummaassinartarpoq. Uanga taanna soorlu angalaaleruttorama tassa taanna tusaqquuneq appiinnartarpoq. Kisima inuk angallammat. Ileqquliutiinnarnikuuara uanga. Ilinnut sumik tunisisarpa taamani erinarsorneq? Timik soorlu friskinngu inuummaannartupilussuanngortarpoq. Inuummaassinartutut misigisaqartarpunga. Soorlu qasoqqasutut ikkaluaraanni. Una nipi anillugu inoqatitsinnut anitsinerput. Alla qanoq immaqaluunniit pilluarnerujussuarmik tunisittarsimassaagut erinarsortartut, erinarsoqataasartut. Sunaluunniit erinaq tusaraangakku erniinnaralannguaq qamunga pulasutut, soorlu taqqamunga isertutut ittartoq. Tusaqquinerujorujussuaq ileqqorusupilussuuvoq. Iluaqutigisorujussuunarakku taanna uanga. Aamma immaqa nunaqqatinut tunniussaqartutut misiginartas. Suu, aappi. Inoqatit. Oqarpunga ataasianngeqalunga uannut apuussisoqartarpoq. Erinarsoravit erinnat tusarnersoq. Ilisissunuliani ilaanni. Ansaiti oqaluffiani aamma ilisissuni. Ilisarisimasama ilaat. Siornatiginnguannissimalluni. Aamma soraarlutik oqarfiga erinnat tusarneq. Imaassimaguna siggilasuunngitsoq erinaq. Qamannga anitaq sukuluitsorujussuaq. Oqarpunga tassa sumiikkaluaraangamannut tusaqquineq qamani takkuttarpoq. Ludvig, naggataatigut arlaannik illit immikkut taava erinarsorneq pillugu imaluunniit nalliuttut pillugu ukiortaaq pillugu arlaannik oqaaseqalaarusuppiuk? Naalannarsilik Guutequtsinnermi kissaatigissavara. Massakkulluunniit appiinnarsinnaagaluarpara. Atorniaruk. Naalannarsilik Guutequtsinnermi nunamilu eqqissili inunnilu nuannarisaqarli. Amen. Tussiutaat qilammit pisoq atortigu tamaanissaq. Ingiorlugit qilammiusut. Guuti Naalagaq Ataataq unnassiutigaarput. Aallartimmagu erniisusi Kristusi eqqissivugummi taassumunnga ajortigut matormagit anersaamigullu Guutip nuannarilermatigut appippugut. Naalannarsilu Guuti ataataqarnerlu anersaarlu annakkamisigut. Nuannersornerusumik atorsinnaagaluarpoq. Tusarneq assaa erinanngitsutut. 84-it, Ikkutsaajarluni tiguartinnartorujussuuvoq timikkut. Timi soorlu pissatinnartutut ittarami. Anersaassimaarnartartarami. Nuangunaq qujanarnermik. Taannalu Ludvig Johnsenip atugaa toqqorsivitsinni nassaaraara. Nuummi angutit erinarsoqatigiit tusariartigit taakku atussavaat Naalannarsili Guuti. Tusarpagut Nuummi angutit erinarsoqatigiit, taakku atorpaat Naalannarsili Guuti. Ludvig Johnsen, juulli naneruutai qamillugit nuannersumik pulaarlugu aamma oqaluttuassartaa erinarsornermillu nuannarisaqarnera. 84-ini ukiuli suli ulloq manna tikillugu erinarsoqatigiinni peqataasartoq tusarfigaarput. Ludvig Johnsen, qujanarujussuaq. Illillu. Ilisarisimalerpassuakka kiserngornikuugama ukiortaami pilluaqquassi ilisarisimasuugut. Erinarsoqatigiinnikuusarpassuagut angutit erinarsoqatigiinni sineriassuarmeersusi ukiortaarsiorluarnissassanik peqqinnermik kissaassuseq inuulluaqqusuunga.